Усалдан историка архитектурный музейгар сөргүтүүлете барар. Өссө тыгынча 900 сыллаққа тұтылыбыт Николаевскай сыркап билеген тандатағы музей болан турар. Урукку халыбынан уратытык тұтылыбыт же акылатын ларытыта кытта сыныян үйретейіне онна кыхамнела құлен әрейді. Тұту тұғынан Нария Бачкарева кәпсер. Гражданская серия героя культ армейс қабырылла жөгөріп, себескай бұла сылықтанырын сағана таңара жерлерін суық оңырутын кемегер партиям бір әрі сорудаған толыр баппын, таңара жетін көтүттер бәппін, тандақ олар кәнеке кенегеғары көректері дуаден, бұ тұту күн бүгінігер дері история кәрәхеті болан тұрар. Сүй сағасы ланнара түгер Семен Забласкай тырғы суыс мастардан тұттарбыт таңара жетін, акылата мәғарбетін уларытан үйетітер сылттан бұйыл улус жағалтата өйен капитанны ремон ұтылынна. Бұ ұстық онна әпетнесті құлені ұлбытча кехе лымбат жылата. Бригада келен көрө хажыптара. Оны тон деб наха булыр гитеттан, оны тутута бу эри хабайттан билен турар. Сүрдә хулахан уступ тутута. Бүҗү туту. Үгүстәре кастамыттара. Оны бу же кораттан Местников Михаил Петрович Салайчла бу бригада келен. Оны Ероев Вячеслав Салайчла бригада келен лели хижалдар. Жокускай кораттан уран дизайнерде студиялары ылынан акылатын бүтүнлүү хахан эмагатбит мастарын уларытта. Акылаты улук бүппидете. Оны бу время спейдамыт. Улуктактар музейлеттере аяндар бу время буяты бүттәй. Уран студия улаттара иннике түгәр әрбә хүләне ыпыттар. Олгынан баран манны кулахан усты хүләне бастыкаларын алсан, олус мындырдык тутан хабан үлеләтиләр. Улаттар мастер быгытынан наха чөйдүк тутталдар төрөт үлеләрен ке көрө сагырга. Нәрәйдәрегенә чок кая точная туттар хәйне тутталдара хатталдара наха шугай. Уран студия үләһәттәре бу таңара җитен сәргә музей архитектуратын ансамблыгар кирәр седах тутулар Забласкайдар балаганнарын кытта үрмәнүләр. Таңара җитегәр ремонт ытылган из баранын чөлүгәр түһәригә әлбә хүлә үп карча әрәйелләр. Бу уяга бирдә ытыллар үрмән үләтә силеген ситтагана өссә даганы 100 ел туру дигән танда лохтактыра әрәлләхтер. Нария Башкарева, Григорий Хлопков, Саха телевидениета Усалдан.